Wolo ni ji enyɔ. Lalai 42 kɛyashi Lalai 62. Lala 42. Mɔ ko ni yɔɔ nomŋɔɔ mli sɔlemɔ. Bɔ ni ofrote shweɔ faa ni hoɔ lɛ, nakai nɔŋŋ misusuma shweɔ bo, Naa Nyɔŋmɔ. Misusuma miiye bo Nyɔŋmɔ ni ji Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ lɛ he kumai. Te be po ni maba, ni mabana Nyɔŋmɔ hiɛ hu? Mihiɛ yaafo etsɔ miniyenii shwane shwane kɛ nyɔɔŋ nyɔɔŋ fɛɛ, be mli ni mɛi biɔ mi akɛ, Nɛgbɛ o-Nyɔŋmɔ lɛ yɔɔ lɛ? Miwerɛ hoɔ mihe kɛji mikai enɛɛmɛi. Bɔ ni mikɛ asafo yuu nyiɛɔ, bɔ ni amɛtoɔ yuu, ni minyiɛɔ amɛhiɛ kɛyaa Nyɔŋmɔ we lɛ. Bɔ ni asafo lɛ bɔɔ oshe kɛ miishɛɛ, ni amɛkɛ shidaa lalai yeɔ gbijurɔ lɛ. Ao, misusuma, mɛɛba ofee mɔbɔ mɔbɔ nɛkɛ? Mɛɛ yeyeeye ofee yɛ mimli nɛɛ? Okɛ ohiɛ afɔ Nyɔŋmɔ nɔ, ejaakɛ shi majie eyi ekoŋŋ kɛ̃, mɔ ni ji miyelikɛbualɔ kɛ mi-Nyɔŋmɔ lɛ. Misusuma efee mɔbɔ mɔbɔ yɛ mimli, ni no hewɔ ni mikaiɔ bo yɛ Yordan shikpɔŋ lɛ, kɛ Hermon gɔji lɛ, kɛ Mizar gɔŋ lɛ nɔ nɛɛ. Onujɔi lɛ agbɛɛmɔ jijiɔ, eko nyiɛ eko sɛɛ. Oshɔkei kɛ omlɛmlɛi lɛ fɛɛ ekumɔ eshwie minɔ ni esu miyi. Shwane lɛ, Yehowa jieɔ esuɔmɔ ni tsakeee lɛ kpo etsɔɔ mi, ni nyɔɔŋ lɛ, milaa Yehowa he lala. Ni misɔleɔ mitsɛɔ mi-Nyɔŋmɔ, mɔ dɛŋ ni miwala yɔɔ lɛ. Mikɛɔ Nyɔŋmɔ, mitɛsaa lɛ akɛ, mɛɛba ohiɛ ekpa minɔ? Mɛɛba sa akɛ manyiɛ mɔbɔ mɔbɔ yɛ haomɔ ni henyɛlɔi haoɔ mi lɛ hewɔ? Ahora ni mihenyɛlɔi lɛ bɔɔ mi lɛ shaa mi tamɔ fla, be mli ni amɛbiɔ mi daa akɛ, nɛgbɛ o-Nyɔŋmɔ lɛ yɔɔ lɛ? Ao, misusuma, mɛɛba ofee mɔbɔ mɔbɔ yɛ mimli nɛkɛ? Ni mɛɛ yeyeeye ofee yɛ mimli nɛɛ? Okɛ ohiɛ afɔ Nyɔŋmɔ nɔ, ejaakɛ shi majie eyi ekoŋŋ kɛ̃, mɔ ni ji miyelikɛbualɔ kɛ mi-Nyɔŋmɔ lɛ. Lala 43. Mɔ ko ni yɔɔ nomŋɔɔ mli sɔlemɔ. Ao Nyɔŋmɔ, ye misane lɛ oha mi, ni obu mi bem. Fã mihe yɛ maŋbii ni sheee bo gbeyei lɛ adɛŋ. Jiemɔ mi yɛ shishiulɔi kɛ mɛi ni yeee anɔkwa lɛ adɛŋ. Ejaakɛ bo ji Nyɔŋmɔ, mɔ abo ni mibaa. Mɛɛba otsɛ mi ofɔ̃? Mɛɛba sa akɛ manyiɛ mɔbɔ mɔbɔ yɛ haomɔ ni henyɛlɔi haoɔ mi lɛ hewɔ? Ao, ha ola kɛ onɔkwale lɛ aba, koni amɛbatsɔɔ mi gbɛ. Ha amɛkɛ mi aba Zion, ogɔŋ krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ, kɛ osɔlemɔwe lɛŋ. Kɛkɛ lɛ maya Nyɔŋmɔ afɔleshaa latɛ lɛ he. Maya Nyɔŋmɔ ni haa mi miishɛɛ kpeteŋkple lɛ ŋɔɔ, ni matswa saŋku mikɛaajie oyi. Ao Nyɔŋmɔ, mi-Nyɔŋmɔ. Ao misusuma, mɛɛba ofee mɔbɔ mɔbɔ nɛkɛ? Ni mɛɛ yeyeeye ofee yɛ mimli nɛɛ? Okɛ ohiɛ afɔ Nyɔŋmɔ nɔ, shi majie eyi ekoŋŋ kɛ̃, mɔ ni ji miyelikɛbualɔ kɛ mi-Nyɔŋmɔ lɛ. Lala 44. Hebuu he sɔlemɔ. Ao Nyɔŋmɔ, wɔnu kɛ wɔtoi. Wɔblematsɛmɛi lɛ egba wɔ nibii ni otsu yɛ amɛyinɔ yɛ blema bei lɛ amli. Bɔ ni bo diɛŋtsɛ oshwie maji lɛ ni otɛ owebii yɛ jɛi. Bɔ ni ohao maji krokomɛi lɛ, shi owebii lɛ oha amɛshwere. Ejaakɛ jeee amɛ diɛŋtsɛ amɛklante nɔ amɛtsɔ amɛŋɔ shikpɔŋ lɛ. Asaŋ, jeee amɛnineshiwalɛ ha amɛye kunim. Shi moŋ, ohewalɛ kɛ onyɛmɔ naa, kɛ ohiɛ ni kã amɛhe lɛ ha amɛye kunim, ejaakɛ oye amɛhe tsuijurɔ. Bo ji mimaŋtsɛ kɛ mi-Nyɔŋmɔ, bo oha Israel ye kunim srɔtoi lɛ. Ohewalɛ naa wɔtsirɛɔ wɔhenyɛlɔi wɔtswiaa ashi yɛ. Ogbɛi mli wɔnaa naa mɛi ni teɔ shi woɔ wɔ lɛ anɔ yɛ. Ejaakɛ jeee migai nɔ mihiɛ kã, asaŋ jeee miklante aaahere miyiwala. Shi moŋ, bo ohere wɔyiwala yɛ wɔhenyɛlɔi adɛŋ, ni oha mɛi ni he tsɛ̃ɔ wɔ lɛ ahiɛ egboi. Bo Nyɔŋmɔ, onɔ wɔshwaa wɔfɔɔ daa nɛɛ, ni wɔdaa bo shi daa kɛaatee naanɔ. Enɛɛmɛi fɛɛ sɛɛ lɛ, okwa wɔ, ni oba wɔ shi, ni okɛ wɔ efaaa ta dɔŋŋ. Ohaa wɔjoɔ wɔhenyɛlɔi anaa foi, ni wɔhenyɛlɔi lɛ haa wɔ nii. Ofee wɔ tamɔ tooi ni akɛ amɛ miiya gbeehe, ni ogbɛ wɔ oshwã majimaji lɛ amli. Ohɔ̃ɔ omaŋbii lɛ ofoo, ni ahe amɛ mlɛo. Oha mɛi ni bɔle wɔ lɛ bɔɔ wɔ ahora, mɛi ni bɔle wɔ lɛ yeɔ wɔhe fɛo ni amɛŋmɔɔ wɔ. Oha wɔtsɔmɔ mɛi ni abuuu amɛ yɛ majimaji lɛ ateŋ. Wɔtsɔmɔ hefɛoyeli nii wɔha majimaji lɛ. Minaa mihiɛshishwiemɔ lɛ daa jenamɔ tuu, ni hiɛgbele hu emɔ mi yɛ ahorabɔlɔi lɛ kɛ sopalɔi lɛ awiemɔ ahewɔ, ni hiɛgbele hu mɔɔ mi kɛ mina mihenyɛlɔ kɛ oweletɔlɔ lɛ. Enɛɛmɛi fɛɛ eba wɔnɔ moŋ nɛ, Shi kɛlɛ, wɔhiɛ kpako onɔ, ni wɔkuko wɔkɛ oteŋ kpaŋmɔ lɛ mli. Wɔkwako bo, ni jeee akɛ wɔbako wɔjeŋ tamɔ bɔ ni otaoɔ lɛ. Shi kɛlɛ, okumɔ wɔ butubutu yɛ ŋaŋgbeei ahilɛhe, ni okɛ duŋ kapitii eha wɔnɔ nɛɛ. Eji wɔhiɛ ekpa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ gbɛi lɛ nɔ, ni wɔyaja maŋsɛɛ nyɔŋmɔ ko kulɛ. Ani bo Nyɔŋmɔ oleŋ lo? Ejaakɛ ole tsuiaŋ teemɔ nii. Naa, ohewɔ lɛ akpataa wɔhiɛ be fɛɛ be, ni abuɔ wɔ tamɔ tooi ni ayaagbe amɛ. Ao Nuŋtsɔ, tee shi, mɛɛba owoɔ? Ohiɛ atsɛ, kaashɛrɛ wɔ oshwie kɛmiiya naanɔ. Mɛɛ hewɔ okɛ ohiɛ tee? Mɛɛ hewɔ ohiɛ kpa wɔmanehulu kɛ yi ni awoɔ wɔ lɛ nɔ? Ejaakɛ anaanaa wɔnɔ yɛ shikpɔŋ ni wɔgbɔmɔtso eka su mli. Tee shi ni obaye obua wɔ. Yɛ osuɔmɔ ni tsakeee lɛ hewɔ lɛ, heremɔ wɔyiwala. Lala 45. Odehe yoo kpeemɔ lala. Mitsui eyi tɔ kɛ wiemɔi kpakpai, ni maŋtsɛ he lala wiemɔ nɛ. Mililɛi tamɔ niŋmalɔ ni ehe esa niŋmaatso. Ohe yɛ fɛo fe gbɔmɛi abii fɛɛ. Odaaŋ wiemɔ he tse, hewɔ lɛ Nyɔŋmɔ ejɔɔ bo kɛmiiya naanɔ. Ao, bo hewalɛtsɛ maŋtsɛ, miamɔ kɛ oklante yɛ ogbojee kɛ onunyam mli. Faa kɛ agbojee kɛyaye kunim kɛfa anɔkwale kɛ jalɛ he. Ohewalɛ aaha oye kunim wuji. Ogãimlibii anaa ba. Amɛgbulɔɔ maŋtsɛ henyɛlɔi atsuiaŋ, ni majimaji pleneɔ yɛ onaji anaa. Omaŋtsɛ sɛi lɛ, Nyɔŋmɔ maŋtsɛ sɛi ni, ni ema shi kɛmiiya naanɔ. Olumɔyeli tsi lɛ, jalɛ saneyeli tsi ni. Osumɔɔ jalɛ saneyeli, ni onyɛɔ efɔŋfeemɔ. No hewɔ ni Nyɔŋmɔ, o-Nyɔŋmɔ lɛ, eha oyi obɔ kɛ miishɛɛ fe onanemɛi maŋtsɛmɛi fɛɛ lɛ. Otadei amli eyi obɔ kɛ krɔbɔɔ kɛ anoatrɛ kɛ kasia ŋma. Kpaa saŋkui atswaa kɛshɛjeɔ mii yɛ shuɔwu mɔji amli. Maŋtsɛmɛi abiyei futu oyei hiɛnaanɔbii ateŋ. Maŋnyɛ lɛ ewula kɛ Ofir shika kɛdamɔ oninejurɔ nɔ. Ao biyoo, bo toi, jwɛŋmɔ he, ohiɛ akpa bo diɛŋtsɛ omaŋbii kɛ otsɛ we lɛ nɔ, ni maŋtsɛ lɛ hiɛ aaakɔ ohe fɛo nɔ. Akɛni lɛ ji onuŋtsɔ lɛ, kotomɔ lɛ. Tooroobii kɛ maŋ lɛ niiaŋtsɛmɛi lɛ tete kɛ nikeenii aaaba koni amɛkɛbatao ohiɛ gbɛ. Maŋtsɛ biyoo lɛ ewula kaŋkaŋ yɛ opia lɛŋ. Etade lɛ akɛ shika kpaa elo mli. Ewula kɛ atade ni aye ŋaabii kɛ amɛsui srɔtoi awo mli, ni akpala lɛ kɛyaha maŋtsɛ lɛ. Esɛɛbii enanemɛi oblayei fure krokomɛi nyiɛ esɛɛ. Amɛkɛ nyɛmɔ kɛ mlifilimɔ boteɔ maŋtsɛ we lɛŋ. Obihii lɛ aaabaye oblematsɛmɛi lɛ asɛɛ. Ooowo amɛ lumɛi yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ. Maha akai onunyam gbɛi lɛ yinɔi fɛɛ, no hewɔ lɛ, jeŋ gbɔmɛi abii fɛɛ aaajie oyi daa kɛaatee naanɔ. Lala 46. Nyɔŋmɔ kɛ wɔ yɛ. Naa Nyɔŋmɔ ji wɔbobaahe kɛ wɔhewalɛ, wɔyelikɛbualɔ krɔŋŋ yɛ fimɔ mli. No hewɔ lɛ, kɛji shikpɔŋ hiɛ tsɔ bu shi, kɛji gɔji famɔ yagbe ŋshɔŋ tete po lɛ, wɔsheŋ gbeyei. Kɛji ŋshɔ lɛ hu ni efee hamahama, kɛji gɔji tete hoso yɛ ŋshɔgrimɔ naa po lɛ, wɔsheŋ gbeyei. Faako yɛ ni eniji haa Nyɔŋmɔ maŋ lɛ mii shɛɔ ehe. Ehaa ŋwɛi flooflonyo lɛ shihilɛhe krɔŋkrɔŋ lɛ mii shɛɔ ehe. Nyɔŋmɔ yɛ maŋ lɛ mli, nɔ ko nɔ ko haŋ maŋ lɛ afite. Nyɔŋmɔ aaaya abua lɛ leebi maŋkpa. Majimaji lɛ feɔ hoo, maŋtsɛyeli lɛ hosoɔ. Nyɔŋmɔ woɔ egbee, ni shikpɔŋ lɛ sereɔ. Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛ wɔ yɛ. Yakob Nyɔŋmɔ lɛ ji wɔbobaahe. Nyɛbaa nyɛbakwɛa Yehowa nitsumɔi lɛ. Nyɛbakwɛa bɔ ni eha hiɛkpatamɔ eba shikpɔŋ lɛ nɔ. Ehaa ta wuumɔ sɛɛ foɔ kɛyashiɔ shikpɔŋ lɛ naagbee hei lɛ. Ekumɔɔ gãi amli, ni efiteɔ akplɔi. Ekɛ la shaa tsɛŋi lɛ. Nyɛfea dioo ni nyɛnaa lɛ ale akɛ mi, mi ji Nyɔŋmɔ. Awo minɔ gojoo yɛ mimaji lɛ ateŋ. Awo minɔ gojoo yɛ shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ nɔ. Yehowa Taiatsɛ lɛ kɛ wɔ yɛ. Yakob Nyɔŋmɔ lɛ ji wɔbobaahe. Lala 47. Nɔyeli ni kwɔ fe fɛɛ. Nyɛ maji fɛɛ tswɛm nyɛtswaa nyɛdɛŋ. Nyɛkɛ nyamɔ lala abɔa oshe waa ahaa Nyɔŋmɔ. Ejaakɛ Yehowa, mɔ ni yɔɔ ŋwɛi floflo lɛ, ehe yɛ gbeyei. Maŋtsɛ kpele ji lɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ. Eba maŋbii ashi ewo wɔ shishi, ni eha wɔye majimaji anɔ. Eŋɔ wɔgbɛfaŋ shikpɔŋ lɛ eha wɔ, Yakob mɔ ni Nyɔŋmɔ sumɔɔ lɛ shwãa nii lɛ. Nyɔŋmɔ etee ŋwɛi kɛ oshebɔɔ, Yehowa kɛ tɛtrɛmantrɛ jijemɔ etee ŋwɛi. Nyɛlaa yijiemɔ lalai nyɛhaa Nyɔŋmɔ. Nyɛlaa yijiemɔ lalai koo. Nyɛlaa yijiemɔ lalai nyɛhaa wɔmaŋtsɛ. Nyɛlaa yijiemɔ lalai koo. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ ji maŋtsɛ yɛ shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ nɔ. Nyɛjiea eyi kɛ lalai. Nyɔŋmɔ yeɔ majimaji fɛɛ anɔ maŋtsɛ. Nyɔŋmɔ ta emaŋtsɛsɛi krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ. Maji lɛ amli lumɛi lɛ ebua amɛhe naa kɛba, ni amɛbatsɔmɔ Abraham Nyɔŋmɔ lɛ webii. Ejaakɛ shikpɔŋ lɛ nɔ tawuu nibii lɛ, Naa Nyɔŋmɔ nɔ ni. Awo enɔ gojoo. Lala 48. Nyɔŋmɔ maŋ Zion lɛ. Yehowa je agbo ni esa yijiemɔ kpele yɛ wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ maŋ lɛŋ, yɛ egɔŋ krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ. Egɔŋ krɔŋkrɔŋ Zion shimaa yɛ fɛo, shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ tsui he nɔ ni. Zion gɔŋ ni yɔɔ kooyigbɛ shɔŋŋ lɛ ji maŋtsɛ wulu lɛ maŋ. Nyɔŋmɔ eha ale akɛ, kɛji oyɛ emaŋ lɛ mɔji lɛ amli lɛ, oyɛ abobaahe shweshweeshwe. Shi naa, maŋtsɛmɛi lɛ bua amɛhe naa amɛba kutuu kɛba Zion gɔŋ lɛ he. Amrɔ ni amɛna Zion lɛ, amɛhe jɔ amɛhe, ŋmiŋmi mɔmɔ amɛ, kɛkɛ ni tsrao amɛjo foi. Gbeyei mɔmɔ amɛ yɛ jɛi, amɛhe jara amɛ tamɔ yoo ni miikɔmɔ, loo tamɔ bokɛ kɔɔyɔɔ ni miijwara Tarsis lɛji. Bɔ ni wɔnu lɛ, nakai pɛpɛɛpɛ wɔna yɛ Yehowa Taiatsɛ wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ maŋ wulu lɛŋ. Nyɔŋmɔ aaha emaŋ lɛ ama shi shiŋŋ kɛya naanɔ. Ao Nyɔŋmɔ, wɔsusu osuɔmɔ ni sɛɛ fooo lɛ he yɛ osɔlemɔwe lɛŋ. Ao Nyɔŋmɔ, bɔ ni ogbɛi lɛ jijiɔ lɛ, nakai nɔŋŋ oyijiemɔ jijiɔ kɛyaa shikpɔŋ lɛ naagbee hei. Oninejurɔ eyi obɔ kɛ kunimyeli. Ha Zion gɔŋ lɛ anya, ha Yuda maji lɛ amli afili amɛ yɛ ejalɛ kojomɔi lɛ ahewɔ. Nyɛnyiɛa kɛbɔlea Zion he kpla. Nyɛkanea emli mɔji ni kwɔlɔ lɛ. Nyɛtajiea nyɛhiɛ nyɛkwɛa gbogboi lɛ. Nyɛkpaa emli mɔji wuji lɛ amli, koni nyɛgbaa yinɔbii ni baaba lɛ akɛ: Nyɔŋmɔ nɛɛ, lɛ ji wɔ-Nyɔŋmɔ kɛmiiya naanɔ. Lɛ nɔŋŋ eeetsɔɔ wɔ gbɛ kɛaatee naanɔ. Lala 49. Hiɛ ni akɛfɔɔ ninamɔ nɔ lɛ, kwashiafeemɔ ni. Nyɛboa enɛ toi, nyɛ mɛi fɛɛ, nyɛ jeŋgbɛmɛi fɛɛ, nyɛfea toi, nyɛ mɛi ni abuɔ kɛ mɛi ni abuuu, niiatsɛmɛi kɛ ohiafoi fɛɛ. Nilee wiemɔ baajɛ midaaŋ, mitsuiŋ susumɔ lɛ niiashishinumɔ ni. Mafee toi maha abɛbuaiŋ wiemɔ, ni mikɛ saŋku aaatsɔɔ mijenu lɛ shishi. Mɛni hewɔ mashe gbeyei yɛ haomɔi bei amli, beni mishishinyiɛlɔi kɛ amɛnifɔjianii ebɔle mi, mɛi ni kɛ amɛhiɛ fɔɔ amɛninamɔ nɔ ni amɛshwaa akɛ amɛyɛ shika babaoo? Eka shi faŋŋ akɛ mɔ ko mɔ ko nyɛŋ lɛ diɛŋtsɛ eyi nyɔmɔ ewo, aloo enyɛ ekpɔ̃ ehe yɛ Nyɔŋmɔ dɛŋ. Ejaakɛ wala kpɔmɔ nii lɛ ejara wa tsɔ, bɔ ni enyɛŋ ehe nyɔmɔ ewo kɔkɔɔkɔ, koni ehi shi kɛya naanɔ, ni ekana gbohiiaje. Hɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ naa akɛ nilelɔi tete gboiɔ. Asaŋ, kwashia kɛ buulu fɛɛ hu gboiɔ, ni amɛshiɔ amɛjwetri fɛɛ amɛhaa mɛi krokomɛi. Amɛyiŋ fɛɛ lɛ, amɛgbonyobui lɛ ji amɛshiai kɛmiiya naanɔ. Jɛi ji amɛshihilɛhei kɛmiiya yinɔi fɛɛ anɔ. Tsɛbelɛ amɛtsɛ shikpɔji krokomɛi akɛ amɛnɔ pɛŋ. Gbɔmɔ adesa, ekaŋ anunyam mli, ebaagbo tamɔ kooloo nɔŋŋ. Mɛi ni kɛ amɛhiɛ fɔɔ amɛ diɛŋtsɛ amɛhewalɛ nɔ, ni nɔ ni amɛyɔɔ saa amɛhiɛ lɛ, bɔ ni amɛnaagbee yɔɔ nɛ. Gbohiiaje ka shi ha amɛ tamɔ toi, gbele baatsɔ amɛ kplalɔ. Amɛaakpeleke shi oya kɛaatee gbonyobu mli, ni amɛgbɔmɔtsei lɛ aaakpɔtɔ. Gbohiiaje aaatsɔ amɛ we. Shi mi lɛ, Nyɔŋmɔ aaakpɔ̃ misusuma kɛjɛ gbohiiaje hewalɛ dɛŋ, ejaakɛ eeehe mi eto. Kaashe mɔ ko ni etsɔ niiatsɛ, ni ewe lɛŋ anunyam efa babaoo lɛ gbeyei. Ejaakɛ kɛ egbo lɛ, eŋɔŋ nɔ ko nɔ ko kɛyaŋ. Eninamɔ lɛ eko eko enyiɛŋ esɛɛ kɛyaŋ. Eyɛ mli akɛ be ni eyɔɔ wala mli lɛ, ebuɔ ehe akɛ eyi tɔ kɛ miishɛɛ, ni mɛi hu jieɔ eyi akɛ eyɛ jogbaŋŋ moŋ nɛ. Shi kɛlɛ, eeetee etsɛmɛi lɛ aŋɔɔ yɛ gbohiiajeŋ, mɛi ni enaŋ la kɔkɔɔkɔ dɔŋŋ lɛ. Gbɔmɔ adesa nyɛŋ ehi anunyam shihilɛ mli sɔŋŋ. Etamɔ kooloo ni hiɛ kpataa pɛpɛɛpɛ. Lala 50. Jamɔ krɔŋŋ. Nyɔŋmɔ Ofe lɛ miiwie, ni etsɛ shikpɔŋ lɛ kɛmiijɛ hulu shiteehe kɛyashi eshinyɔɔhe. Nyɔŋmɔ miikpɛ kɛmiijɛ Zion ni yɔɔ fɛo kɛwula shi lɛ mli. Wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ miiba, ebaaa lɛ kpoo. La ni kpataa nii ahiɛ nyiɛ ehiɛ, ni ahum kpele bɔle ehe. Etsɛ ŋwɛi ni etsɛ shikpɔŋ akɛ ebaakojo emɛi lɛ. Ekɛɛ akɛ, Nyɛbuaa mimɛi anɔkwafoi lɛ anaa nyɛhaa mi, mɛi ni etsɔ afɔle nɔ amɛkɛ mi ekpaŋ lɛ. Ŋwɛi tete jajeɔ ejalɛ lɛ, ejaakɛ Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ji kojolɔ lɛ. Ao mimɛi, nyɛboa toi, mibaawie. Ao Israel, maye odase mashi o. Miji Naa Nyɔŋmɔ, o-Nyɔŋmɔ lɛ. Jeee afɔlei lɛ ahewɔ mikaa o, oshãa afɔlei lɛ yɛ mihiɛ daa. Mitaooo owe lɛŋ tsina nuu ko, loo otoi atsu lɛŋ too kpakpo ko. Ejaakɛ kooloo fɛɛ kooloo ni yɔɔ koo mli, kɛ tsina ni yɔɔ gɔji akpe nɔ lɛ, mi, minɔ ni. Mile ŋwɛi loofɔji fɛɛ, ni kooloi ni nyiɛ ŋa mli fɛɛ lɛ, minɔ ni. Kɛji hɔmɔ miiye mi lɛ, mikɛŋ bo, ejaakɛ je lɛ mli kɛ emli nii fɛɛ lɛ, minɔ ni. Ani miyeɔ tsina loo, aloo minuɔ too abotiai ala? Ŋɔɔ shidaa afɔle oha Nyɔŋmɔ, koni oye oshi ni owo ŋwɛi flooflonyo lɛ nɔ. Tsɛ mi yɛ fimɔ gbi nɔ. Majie o, ni ooowo mihiɛ nyam. Shi mɔ fɔŋ lɛ, Nyɔŋmɔ miikɛɛ lɛ akɛ: Mɛɛ hegbɛ oyɔɔ akɛ ojaje mikpɔi lɛ, aloo akɛ oha mikpaŋmɔ lɛ aka olilɛi nɔ? Ejaakɛ osumɔɔɔ tsɔsemɔ, ni otswaa miwiemɔ ofɔ̃ afã. Kɛji ona julɔ ko lɛ, onaanyo ni, ni okɛ gbalafitelɔ bɔɔ. Ohaa onaabu gbɛ ni ewieɔ nɔ fɔŋ, ni olilɛi foɔ amale etaa. Otaa shi oyeɔ onyɛmi he osheku, onyɛ musuŋ bi tete po ofiteɔ egbɛi. Enɛɛmɛi ofee, shi akɛni mifee dioo hewɔ lɛ, osusuɔ akɛ mitamɔ bo nɔŋŋ. Shi agbɛnɛ lɛ, miika ohiɛ, ni mikɛmamɔ ohiɛ faŋŋ. Agbɛnɛ, nyɛ mɛi ni nyɛhiɛ ekpa Nyɔŋmɔ nɔ lɛ, nyɛkadi enɛ: kɛjeee nakai lɛ, mibatsɛrɛ nyɛmli dukuduku, ni mɔ ko mɔ ko bɛ ni baahere nyɛyiwala. Mɔ ni shãa shidaa afɔle lɛ, eewo mihiɛ nyam, mɔ ni baa ejeŋ jogbaŋŋ lɛ, mibaahere eyiwala. Lala 51. Sɔlemɔ ha eshai faa. Ao Naa Nyɔŋmɔ, naa mi mɔbɔ yɛ osuɔmɔ ni tsakeee lɛ hewɔ. Omɔbɔnalɛ babaoo naa lɛ, gbee mitɔmɔi lɛ. Fɔ mihe nishaianii lɛ fɛɛ oshwie koni oha mihe atse. Ejaakɛ mitɔmɔi lɛ, mi diɛŋtsɛ mile, ni mihe eshai fɛɛ ma mihiɛ daa. Bo okome pɛ mifee esha mishi, ni mifee efɔŋ yɛ ohiɛ. Oyeɔ bem kɛji obu mi fɔ, ni tɔmɔ bɛ okojomɔ he. Naa, afɔ mi yɛ esha mli, ni esha mli minyɛ ŋɔ mi hɔ yɛ. Naa, nɔ ni otao yɛ midɛŋ ji anɔkwayeli, no hewɔ lɛ, ha male nii yɛ mimligbɛ tɔɔ. Mihe esha lɛ, okɛ awuroke afɔ, koni mihe atse. Juu mihe, ni mayɛ futaa fe ayilɔ. Ha manu nyamɔ kɛ miishɛɛ he. Ha wui ni bo okumɔ lɛ amli afili amɛ. Kaakwɛ eshai ni mifee lɛ, fɔ mihe eshai lɛ fɛɛ oshwie. Ao Nyɔŋmɔ, bɔɔ tsui ni mli tse oha mi. Dromɔ mi mumɔ hee ni gbugbaaa. Kaashwie mi yɛ ohiɛ, ni kaajie omumɔ krɔŋkrɔŋ lɛ yɛ mimli. Ha manu miishɛɛ ni yɔɔ oyiwalaheremɔ mli lɛ he ekoŋŋ. Baamɔ mimli toiboo mumɔ lɛ yi, koni matsɔɔ tɔlɔi okitai lɛ, koni eshafeelɔi aku amɛsɛɛ kɛba oŋɔɔ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, bo miyiwalaheremɔ Nyɔŋmɔ. Kpɔ̃ mi kɛjɛ lá shishwiemɔ he fɔyeli mli, ni mala waa kɛjaje okpɔ̃mɔ lɛ. Ao Nuŋtsɔ, gbelemɔ minaa ni minaabu ajaje oyijiemɔ lɛ atsɔɔ. Ejaakɛ onyaaa afɔle he, kɛji mishã shãa afɔle tete lɛ, onyaŋ he. Afɔle ni sa ohiɛ ji mumɔ ni werɛ eho ehe. Ao Nyɔŋmɔ, tsui ni tswiaa shi kɛ dɔlɛ lɛ, okpooŋ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, feemɔ Zion ejurɔ yɛ oduromɔ naa. Tswaa Yerusalem gbogboi lɛ ekoŋŋ, kɛkɛ lɛ ooona afɔlei ni sa ahe tsui. Shãa afɔle jio, kooloo muu afɔle ni jio, no ni akɛ tsina hii baashã afɔle yɛ ofɔleshãa latɛ lɛ nɔ. Lala 52. Nyɔŋmɔ dɛŋ kojomɔ kɛ duromɔ. Ao, bo gbɔmɔ kakalɔ, mɛɛ bɔ okɛ onifɔɔjianii ni ofee oshi mɔ ni sheɔ Nyɔŋmɔ gbeyei lɛ shwãa lɛ? Bo yiŋshatsɛ, olilɛi naa ba tamɔ asoo yi. Gbi muu fɛɛ lɛ, nifitemɔ he kpaŋmɔ kpaŋɔ. Onyɛɔ efɔŋ he fee kpakpa, onyɛɔ amale he fee anɔkwale. Ao amalelɔ, onyɛɔ amɛfitemɔ wiemɔi ahe. Shi Nyɔŋmɔ kɛ bo aaatswa shi, ni oteŋ shi dɔŋŋ kɔkɔɔkɔ. Ebaasha bo kɛjɛ obuu lɛ mli, ni ebaatserɛ omli. Ebaafã bo kɛ oshishi fai kɛaajɛ hiɛkãalɔi ashikpɔŋ lɛ nɔ. Jalɔi lɛ aaana, ni amɛaashe gbeyei, kɛkɛ lɛ amɛaaŋmɔ lɛ amɛkɛɛ: Naa nuu lɛ ni eŋɔɔɔ Nyɔŋmɔ efeee ebobaahe lɛ, shi moŋ eŋɔ ehiɛ efɔ eninamɔ babaoo lɛ nɔ, ni ekɛ eshweshweeshwefeemɔ fɔ eninamɔ lɛ nɔ lɛ. Shi mi lɛ, mitamɔ mutso kɛ enɔ baa ŋmɔŋ yɛ Nyɔŋmɔ we lɛ. Nyɔŋmɔ mɔbɔnalɛ ni tsakeee lɛ nɔ mihiɛ kã kɛmiiya naanɔ fɛɛ. Ao Yehowa, mibaada bo shi kɛya naanɔ yɛ nɔ ni ofee lɛ hewɔ. Mibaakanfo ogbɛi yɛ owebii ahiɛ, ejaakɛ ohi. Lala 53. Gbɔmɔ adesa yitsoŋwalɛ. Kwashiai kɛɔ yɛ amɛtsuiŋ akɛ, Nyɔŋmɔ ko bɛ. Amɛfite, ni nibii ni ehiɔ pɛ amɛfeɔ. Amɛteŋ mɔ ko kwraa bɛ ni feɔ nɔ kpakpa. Nyɔŋmɔ jɛɔ ŋwɛi ekwɛɔ gbɔmɛi abii akɛ eeena mɛi komɛi ni le nii, mɛi ni taoɔ Nyɔŋmɔ sɛɛ gbɛ lo. Amɛ fɛɛ amɛgba afã, amɛ fɛɛ amɛje amɛŋlɛnɔ. Amɛteŋ mɔ ko kwraa bɛ ni feɔ nɔ kpakpa. Dabida, mɔ kome nɛkɛ folo bɛ. Nyɔŋmɔ miibi akɛ, aso nakai efɔŋfeelɔi lɛ ni yeɔ mimaŋbii lɛ tamɔ ayeɔ aboloo, ni amɛjaaa Nyɔŋmɔ lɛ, amɛleee nii? Naa amɛ ni ŋmiŋmi emɔmɔ amɛ, ŋmiŋmi ni enako ehe nɔ dã. Ejaakɛ mɛi ni sheee Nyɔŋmɔ gbeyei lɛ, Nyɔŋmɔ baagbe amɛwui lɛ eshwã. Abaaha amɛhiɛ agboi, ejaakɛ Nyɔŋmɔ ekwa amɛ. Ao, kulɛ ajɛ Zion ahere Israel yiwala. Kɛji Nyɔŋmɔ ha ewebii ba amɛblema ekoŋŋ lɛ, no lɛ Yakob aaanya, ni Israel mii aaashɛ. Lala 54. Sɔlemɔ ha hebuu yɛ henyɛlɔi ahewɔ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, okɛ ohewalɛ lɛ ahere miyiwala, ni okɛ ohewalɛ lɛ aye misane lɛ oha mi. Ao Naa Nyɔŋmɔ, bo misɔlemɔ toi, feemɔ toi oha midaaŋ wiemɔi lɛ. Ejaakɛ ntɛŋfeelɔi ete shi ewo mi, yiwalɔi miitao mihiɛ akpata. Ejaakɛ jeee amɛhe sane ko ji Nyɔŋmɔ. Shi Naa Nyɔŋmɔ ji miyelikɛbualɔ, Yehowa dɛŋ miwala yɔɔ. Eeewo mihenyɛlɔi lɛ anyɔmɔ yɛ amɛnifɔjianii lɛ ahewɔ. Ebaakpata amɛhiɛ, ejaakɛ anɔkwafo ji lɛ. Mibaashã tsuijurɔ naa afɔle maha o. Ao Yehowa, majie ogbɛi lɛ yi, ejaakɛ omli hi. Ejaakɛ ohere mi kɛjɛ mihaomɔi lɛ fɛɛ amli, ni mihiŋmɛii ena mihenyɛlɔi anɔ kunim ni aye lɛ. Lala 55. Gbɔmɔ ni atsɔɔ esɛɛ gbɛ sɔlemɔ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, feemɔ toi oha misɔlemɔ, ni kɛji mikpa bo fai lɛ, ha mana bo. Bo mi toi, ni oha mi hetoo, mihejaramɔ lɛ eye minɔ. Henyɛlɔi lɛ abolɔmɔ lɛ eha mitsui efã. Yiwalɔi lɛ adɛŋ piŋmɔ eha mifee butuu, ejaakɛ amɛmiiba amɛbawo mi hejaramɔ. Amɛmli efu mi, ni amɛmiinyɛ mi naakpa. Mitsui ehao yɛ mimli, gbele he ŋmiŋmi emɔ mi, gbeyei emɔ mi, ni mihe miikpokpo, ni tsuifã esu miyi. Ni mikɛɛ akɛ, mina ni miyɛ fiji tamɔ kpo, kulɛ mafiliki kɛaatee koni majɔɔ mihe. Naa, kulɛ majo foi kɛya shɔŋŋ diɛŋtsɛ, ni mato shia ŋa lɛ nɔ. Kulɛ maye oya majo lasuogbele kɛ ahum lɛ naa foi, mayatao abobaahe maha mihe. Ao Nuŋtsɔ, futumɔ amɛjwɛŋmɔi lɛ, kaaha amɛmiikpa gbee, ejaakɛ miina basabasafeemɔ kɛ nɔmɔ yɛ maŋ lɛ mli. Amɛnyiɛɔ maŋ gbogboi lɛ anɔ kɛbɔleɔ maŋ lɛ shwaneshwane kɛ nyɔɔŋnyɔɔŋ fɛɛ. Nifɔjianii kɛ haomɔ sɔŋŋ yɔɔ maŋ lɛŋ. Akpata nibii ahiɛ yɛ mli. Yiwalɛ kɛ shishiumɔ kpaaa yɛ eblohui lɛ amli. Henyɛlɔ ni bɔɔ mi ahora lɛ kulɛ, mamɔ mli nakai. Ni asaŋ, mɔ ni he tsɛɔ mi lɛ ni kulɛ, maŋɔ mihe matee lɛ. Shi moŋ bo, mitipɛŋfonyo, bo, minaanyo, mishieŋtsɛ ni. Mikɛ bo yeɔ yitsoŋ sane, ni bo ji mɔ ni mikɛnyiɛɔ kɛyaa Nyɔŋmɔ we lɛ. Ha amɛgboi, ha amɛya gbohiiaje hiɛkãalɔi, ejaakɛ amɛshĩai kɛ amɛtsuiiaŋ eyi kɛ efɔŋfeemɔ. Shi mi lɛ, miitsɛ bo Nyɔŋmɔ, ni bo Yehowa ohere mi. Leebi kɛ shwane kɛ gbɛkɛ fɛɛ lɛ, Mikɛ miwerɛho lɛ aaaŋmɛ ehiɛ kɛ kɛɛmɔ, ni eeebo mi toi. Eeehere misusuma shweshweeshwe yɛ ta ni miwoɔ lɛŋ, ejaakɛ mɛi ni kɛ mi ena lɛ ayi fa. Nyɔŋmɔ mɔ ni yeɔ je lɛ nɔ kɛjɛ teteete lɛ aaabo mi toi, ni eeeba amɛshi ejaakɛ amɛtsakeee, ni amɛsheee Nyɔŋmɔ gbeyei. Mitsutsu naanyo lɛ ewo enine nɔ yɛ enanemɛi anɔ, ni eku eshiwoo lɛ mli. Enaa jɔ fe shwee, shi ebɔɔ yɛ etsui mli. Ewiemɔ he jɔ fe mlɛ, shi kɛlɛ klante ni naa ba ni. Tsɛ ojatsulɔ ofɔ Yehowa nɔ, ni lɛ eeehiɛ omli. Eŋmɛŋ gbɛ gbi ko gbi ko ni jalɔ adida. Shi ao, bo Nyɔŋmɔ, obaatara amɛ oshwie bu kwɔŋkwɔŋ lɛ mli. Mɔgbelɔi kɛ kutumpɔfoi lɛ, amɛyi amɛwala gbii amli fa tete. Shi mi lɛ, bo onɔ maŋɔ mihiɛ mafɔ. Lala 56. Nyɔŋmɔ nɔ hiɛnɔkamɔ he sɔlemɔ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, naa mi mɔbɔ ejaakɛ mɛi miinaanaa minɔ, henyɛlɔi miihao mi gbi muu fɛɛ. Be fɛɛ be lɛ, mihenyɛlɔi lɛ naanaa minɔ, mɛi pii kɛ mi tswaa kɛ henɔwomɔ. Kɛji gbeyei mɔ mi lɛ, mikɛ mihiɛ fɔɔ bo onɔ. Nyɔŋmɔ, mɔ ni daa wiemɔi ni mijieɔ yi lɛ, lɛ enɔ mikɛ mihiɛ efɔ, ni misheee gbeyei. Mɛni gbɔmɔ adesa aaanyɛ mi afee? Gbi muu fɛɛ lɛ, mi awui pɛ amɛtaoɔ amɛye. Efɔŋ sɔŋŋ pɛ amɛjwɛŋɔ yɛ mihe. Amɛbuaa amɛhe naa, ni amɛwoɔ mi antɛo, ni amɛjaa misɛɛ mɔ koni amɛgbe mi. Ao Naa Nyɔŋmɔ, wo amɛ esha ni amɛfee lɛ he nyɔmɔ. Okɛ mlifu atsara amɛ atswa shi. Ole bɔ ni mitsomlɔɔ mihaa, ole miyaafonu fa lɛ. Ani aŋmako yɛ owolo mli lo? Gbi ni mibablɔ matsɛ bo lɛ, mihenyɛlɔi lɛ baaku amɛsɛɛ. Mile kredaa akɛ bo, Nyɔŋmɔ, oyɛ misɛɛ. Nyɔŋmɔ, mɔ daaŋ wiemɔ ni mijieɔ yi lɛ, Yehowa, mɔ daaŋ wiemɔ ni mikafoɔ lɛ. Nyɔŋmɔ, mɔ nɔ ni mihiɛ ka, misheee gbeyei. Mɛni gbɔmɔ adesa aaanyɛ mi afee? Ao Naa Nyɔŋmɔ, maye shii ni miwo bo lɛ anɔ. Mibaasha shidaa afɔle maha o, ejaakɛ ohere misusuma kɛjɛ gbele mli, ni ohaaa aye minɔ, koni manyiɛ yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ yɛ wala la lɛ mli. Lala 57. Yelikɛbuamɔ he sɔlemɔ. Naa mi mɔbɔ, ao Nyɔŋmɔ, naa mi mɔbɔ, ejaakɛ bo abuɔ misusuma baa nɛɛ. Ofiji ashishi hɔɔŋ lɛ mli mabaa bo yɛ kɛyashi hiɛkpatamɔ ahum lɛ aaaho. Mibolɔɔ mitsɛɔ Nyɔŋmɔ ni yɔɔ ŋwɛi shɔŋŋ lɛ, Nyɔŋmɔ mɔ ni feɔ nii fɛɛ haa mi lɛ. Ebaatsu kɛjɛ ŋwɛi koni abahere miyiwala. Ebaawo mɛi ni haoɔ mi lɛ hiɛgbele. Nyɔŋmɔ baajie esuɔmɔ ni tsakeee lɛ kɛ enɔkwale lɛ kpo etsɔɔ mi. Mika jatai ni kɛ hɔmɔ tsereɔ gbɔmɛi amli ateŋ. Amɛnyanyɔji lɛ akplɔi kɛ gãimlibii ni, ni amɛlilɛi lɛ klantei ni naa ba ni. Ao Naa Nyɔŋmɔ, awo onɔ gojoo kɛteke ŋwɛi amli ŋwɛi. Ha onunyam lɛ akpɛlɛ je muu lɛ fɛɛ. Mihenyɛlɔi ŋmɛ mi yaa koni amɛdu mi. Misusuma edɔ kɔmɔɔ kɛ awerɛho. Amɛtsa bu yɛ migbɛ nɔ, shi amɛ diɛŋtsɛ moŋ amɛyagbee mi. Ao Naa Nyɔŋmɔ, omli hemɔkɛyeli ni miyɔɔ lɛ, ema shi shiŋŋ, etsakeko kwraa. Mala majie oyi. Ohiɛ atsɛŋ misusuma. Nyɛ hiɛ atsa obɛnta kɛ saŋku. Mibaaha je atsɛre mra. Ao Nuŋtsɔ, mibaada bo shi yɛ maŋbii lɛ ateŋ. Mibaala kɛjie oyi yɛ jeŋ majimaji lɛ ateŋ. Ejaakɛ osuɔmɔ ni tsakeee lɛ kwɔ kɛyashiɔ ŋwɛi, ni onɔkwaleyeli yashiɔ atatuaŋ tɔɔ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, awo onɔ gojoo kɛteke ŋwɛi amli ŋwɛi. Ha onunyam lɛ akpɛlɛ je muu lɛ fɛɛ. Lala 58. Yiwalɔi atoigbalamɔ he sɔlemɔ. Nyɛ lumɛi, aso nyɛbuɔ atɛŋ yɛ jalɛ naa lo? Ani nyɛkojoɔ gbɔmɛi abii fɛɛ yɛ jalɛ naa lo? Dabida, nɔ fɔŋ ni nyɛbaafee he nyɛjwɛŋɔ. Yiwalɛ nii nyɛfeɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Mɛi fɔji gbaa jwɛi kɛjɛɔ musuŋ beebe. Kɛji ashwie amɛ shi nɔŋŋ pɛ amɛbɔi malemɔ. Ebɔɔ yɛ amɛmli tamɔ onufu. Amɛtsimɔɔ amɛtoi tamɔ ble, koni amɛkanu ŋkunyaayelɔ gbee, loo ashwaifeelɔ tsɛmɔ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, kumɔ amɛdaaŋ nyanyɔji. Ao Yehowa, famɔ jata oblahii atsoji. Ha amɛlaaje tamɔ nu ni hoɔ kɛyaa ni anaanaa amɛnɔ tamɔ jwɛi koni amɛgboi. Ha amɛtsɔ tamɔ waa mli nu kplanaa, amɛtsɔ tamɔ bi ni ashrake ni enaaa hulu. dani nyɛkukwɛi aaana laitso dɔlɛ he lɛ. Tso ŋmɔŋ jio, tso ni la efu he momo jio, Yehowa abɛɛ amɛ fɛɛ ashwie. Jalɔi aaanya be ni amɛaana owele-tɔɔ lɛ. Amɛaanyiɛ mɛi fɔji ala mli kɛho. Mɛi aaakɛɛ akɛ, lɛɛlɛŋ akɛ Nyɔŋmɔ wu ko yɛ ha jalɔ. Lɛɛlɛŋ akɛ Nyɔŋmɔ ko yɛ ni kojoɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Lala 59. Shweshweeshwe feemɔ he sɔlemɔ. Ao mi-Nyɔŋmɔ, heremɔ mi yɛ mihenyɛlɔi adɛŋ. Kpɔ mi yɛ mɛi ni teɔ shi woɔ mi lɛ adɛŋ. Heremɔ mi yɛ mihenyɛlɔi adɛŋ. Heremɔ miyiwala yɛ gbɔmɔgbelɔi adɛŋ. Ejaakɛ naa, amɛwo ka yɛ mihewɔ. Yiwalɔi ebua amɛhe naa amɛwo mi. Ao Yehowa, jeee esha ni mifee loo tɔmɔ ko ni mitɔ hewɔ ni amɛjoɔ foi kɛyaa amɛyafeɔ klalo amɛtoɔ mi. Wo ohe nɔ, baakwɛ ni oye obua mi. Yehowa, bo Nyɔŋmɔ Taiatsɛ, bo ji Israel Nyɔŋmɔ. Wo ohe nɔ koni ogbala maji fɛɛ atoi. Kaana efɔŋfeelɔi kutumpɔfoi lɛ eko eko kwraa mɔbɔ. Daa gbɛkɛ lɛ, amɛkuɔ amɛsɛɛ amɛbaa. Amɛbolɔɔ tamɔ gbei ni amɛnyiɛɔ tsoŋtsoŋ yɛ maŋ lɛŋ. Amɛ amɛyɔɔ jɛi lɛ, amɛwieɔ amɛdao obɔ. Amɛnaa jara tamɔ klante ni amɛkɛɔ akɛ, namɔ nuɔ nɔ ni wɔkɛɔ lɛ? Shi ao bo Yehowa, oŋmɔɔ amɛ, oyeɔ jeŋmaji fɛɛ ahe fɛo. Ao mihewalɛ, bo pɛ gbɛ mikwɛɔ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, ejaakɛ bo ji mimɔɔ. Mi-Nyɔŋmɔ aaabakpee mi kɛ esuɔmɔ ni tsakeee lɛ. Mi-Nyɔŋmɔ aaaha mihiŋmɛi ana mihenyɛlɔi anɔ kunimyeli lɛ. Ao Nuŋtsɔ, wɔtsɛŋ, kaagbe amɛ, no lɛ mimaŋ lɛ hiɛ aaakpa nɔ. Shi moŋ gbɛɛ amɛ oshwã yɛ ohewalɛ naa, ni okɛ amɛ atswa shi. Esha wiemɔi ni jeɔ amɛnaa lɛ hewɔ lɛ, ha amɛhewoo lɛ afimɔ amɛ nɔŋŋ. Loomɔ kɛ amale wiemɔ ni amɛwieɔ lɛ hewɔ lɛ, okɛ mlifu akpata amɛhiɛ. Kpatamɔ amɛhiɛ kɛyashi amɛyi ata, koni mɛi ni yɔɔ jeŋ naagbee hei fɛɛ ana ale akɛ Nyɔŋmɔ ji mɔ ni yeɔ Israel nɔ. Daa gbɛkɛ lɛ, amɛkuɔ amɛsɛɛ amɛbaa, amɛbolɔɔ tamɔ gbei ni amɛnyiɛɔ tsoŋtsoŋ yɛ maŋ lɛŋ. Amɛkpaa shi amɛtaoɔ niyenii, ni kɛ eshɛɛɛ amɛnaa lɛ, amɛhuuɔ kɛ mlifu. Shi mi lɛ, mala ohewalɛ lɛ he lala. Leebi lɛ, mala osuɔmɔ ni tsakeee lɛ he lala. Ejaakɛ otsɔ mɔɔ oha mi, ni otsɔ abobaahe oha mi yɛ mifimɔ gbi lɛ nɔ. Ao mihewalɛ, mala majie oyi, ejaakɛ ao bo Nyɔŋmɔ, bo ji mimɔɔ. Bo ji Nyɔŋmɔ ni ojuɔ osuɔmɔ ni tsakeee lɛ kpo otsɔɔ mi. Lala 60. Kpɔmɔ he sɔlemɔ. Maŋtsɛ David la be ni ekɛ Arambii ni jɛ Naharaim kɛ Zoba lɛ wu, ni Yoab ku esɛɛ eyagbe Edombii lɛ ateŋ mɛi 22,000 yɛ ŋoo ŋshɔ lɛ naa lɛ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, okwa wɔ, okumɔ wɔhe afabaŋ, omli efu wɔ, ku osɛɛ oba wɔŋɔɔ ekoŋŋ. Oha shikpɔŋ lɛ ehoso, ni oha emli egba. Tsramɔ hei ni egbala lɛ, ejaakɛ ewɔtsɔ. Oha owebii lɛ ena nɔ naakpa. Wɔmiilila shi tamɔ mɛi ni etɔ wein. Oshi aflaŋaa kɛ okadi oha mɛi ni sheɔ bo gbeyei lɛ, koni amɛje hiɛkpatamɔ mli kɛbanyiɛ anɔkwale lɛ sɛɛ. Okɛ ohewalɛ lɛ ahere wɔyiwala. Bo wɔ toi bɔ ni afee ni mɛi ni osumɔɔ lɛ ahere amɛyiwala. Nyɔŋmɔ ejɛ ehe krɔŋkrɔŋ lɛ ekɛɛ akɛ, mikɛ miishɛɛ baaja Shekem mli, ni majara Sukot jɔɔ lɛ maha mimaŋ lɛ. Minɔ ji Gilead, ni minɔ ji Manase. Efraim ji miyitso dade fai, Yuda ji mimaŋtsɛ tsi. Moab ji mihejuu googa. Majie mitokota mashwie Edom kɛtsɔɔ akɛ mi, minɔ ni, ni mabɔ kunimyeli oshe mashwie Filistia nɔ. Namɔ aaaŋɔ mi kɛaatee maŋ ni awaje lɛ lɛ mli? Namɔ aaanyiɛ mihiɛ kɛaaya Edom? Ao Naa Nyɔŋmɔ, ani okwako wɔ? Ao Naa Nyɔŋmɔ, okɛ wɔ ta lɛ efaaa ta dɔŋŋ. Ao, ye obua wɔ koni wɔkɛ henyɛlɔi lɛ akpe, ejaakɛ gbɔmɔ adesa dɛŋ yelikɛbuamɔ jeee fɛifɛi. Akɛni Nyɔŋmɔ kɛ wɔ yɔɔ nɛɛ lɛ, wɔɔye kunim kɛ̃. Lɛ ji mɔ ni aaanaanaa wɔhenyɛlɔi lɛ anɔ kɛmɔ shi. Lala 61. Hebuu he sɔlemɔ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, bo mibolɔmɔ toi, feemɔ toi oha misɔlemɔ. Kɛ mitsui miisu lɛ, mabo matsɛ bo kɛjɛ shikpɔŋ lɛ naagbee he. Wa mi kɛya tɛsaa ni kwɔ fe mi lɛ nɔ, ejaakɛ bo ji mibobaahe, mɔɔ ko ni wa fe henyɛlɔ lɛ. Ha mahi obuu lɛŋ kɛya naanɔ koni mafee shweshweeshwe yɛ ofiji ashishi hɔɔŋ lɛŋ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, ejaakɛ onu mishiwoi lɛ, okɛ mɛi ni sheɔ bo gbeyei lɛ agbɛnaa nii eha mi. Ha maŋtsɛ lɛ wala sɛɛ atsɛ ni ehi shi kɛya yinɔi fɛɛ. Nyɔŋmɔ, ha eye lumɔ yɛ ohiɛ kɛya naanɔ, ni okɛ osuɔmɔ ni tsakeee lɛ kɛ anɔkwayeli lɛ abu ehe. Kɛkɛ lɛ mala majie ogbɛi lɛ yi daa nɛɛ, beni miyeɔ mishiwoi lɛ anɔ daa nɛɛ lɛ. Lala 62. Nyɔŋmɔ dɛŋ hebuu hiɛnɔkamɔ. Nyɔŋmɔ pɛ ji mɔ ni misusuma efee kpoo emɛɔ nɛɛ, lɛ edɛŋ miyiwalaheremɔ jɛɔ. Ekome pɛ ji mitɛsaa kɛ miyiwalaheremɔ, mimɔɔ ni wa, mididaŋ kɔkɔɔkɔ. Mɛɛ beyinɔ po nyɛ fɛɛ nyɛaahao gbɔmɔ kome kɛyashi? Kɛyashi mɛɛ be po nyɛ fɛɛ nyɛaatsua lɛ nii, mɔ ko ni tamɔ gbogbo loo afabaŋ ni ekpa kɛyaagbee shi lɛ? Eyinɔ ajina sɔŋŋ amɛyaa koni amɛkpa lɛ ni egbojee aŋmɛɛ lɛ. Amɛnyɛɛɛ amale he, amɛkɛ amɛnaabu jɔɔ, shi amɛlomɔɔ yɛ amɛtsuiaŋ. Nyɔŋmɔ pɛ ji mɔ ni misusuma efee kpoo emɛɔ, ejaakɛ lɛ ji mihiɛnɔkamɔ. Lɛ ekome ji mitɛsaa kɛ miyiwalaheremɔ, mimɔɔ ni wa, mididaŋ kɔkɔɔkɔ. Nyɔŋmɔ dɛŋ miyiwalaheremɔ kɛ minunyam jɛɔ. Mitɛsaa ni wa kɛ mibobaahe ji Nyɔŋmɔ. Nyɛ maji, nyɛkɛ nyɛhiɛ afɔa Nyɔŋmɔ nɔ be fɛɛ be. Nyɛfɔsea nyɛtsuiaŋ saji fɛɛ nyɛshwiea ehiɛ, ejaakɛ Nyɔŋmɔ ji wɔbobaahe. Mɛi bibii fɛɛ tamɔ kɔɔyɔɔ, mɛi wuji hu jeee fɛi fɛi. Kɛji aŋmɛ amɛ yɛ nsɛni mli lɛ, amɛtsii. Amɛ fɛɛ amɛtsiimɔ shɛɛɛ nɔ ko nɔ ko, amɛtamɔ kɔɔyɔɔ. Nyɛkɛ nyɛhiɛ akafɔa amimyeli nɔ, nyɛyitsei hu akafua yɛ juu kɛ fɔ nibii agbɛfaŋ. Kɛji nii ni nyɛna miifa tete lɛ, nyɛkɛ nyɛtsui akafua nɔ. Minu ni Nyɔŋmɔ ekɛɛ fe shii abɔ akɛ, lɛ edɛŋ hewalɛ fɛɛ yɔɔ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, bo oyɔɔ suɔmɔ ni tsakeee, ejaakɛ owoɔ mɔ fɛɛ mɔ nyɔmɔ yɛ enitsumɔi anaa. Lala 63. Shwee ni gbɔmɔ shweɔ Nyɔŋmɔ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, bo ji mi-Nyɔŋmɔ, miitao bo. Misusuma miiye ohe kumai, migbɔmɔtso miishwe bo tamɔ shikpɔŋ ni egbi keketee shweɔ nu. Nɛkɛ mikwɛɔ ogbɛ yɛ he krɔŋkrɔŋ lɛ koni mana ohewalɛ kɛ onunyam lɛ. Osuɔmɔ ni tsakeee ni hi fe wala tete po hewɔ lɛ, makamfo bo. Bei abɔ ni mihiɛ ka nɛɛ lɛ, majie oyi, mahole miniji anɔ masɔle matsɛ o. Misusumɔ aaaye wuiaŋ fɔ etɔ, ni minaabu aaala miishɛɛ lala kɛjie oyi. Kɛji mikai bo yɛ misaa nɔ lɛ, mijwɛŋɔ ohe nyɔɔŋnyɔɔŋ fɛɛ, ejaakɛ bo ji miyelikɛbualɔ daa, ni ofiji ashishi hɔɔŋ lɛ mala kɛ miishɛɛ yɛ. Misusuma kpɛtɛ bo gbagbalii, ni oninejurɔ hiɛ mimli tswɛ. Shi mɛi ni taoɔ misusuma hiɛ akpata lɛ aaaya gbohiiajeŋ bu kwɔŋkwɔŋ lɛŋ. Amɛaanyɔnyɔi yɛ ta mli, ni amɛgbɔmɔtsei aatsɔmɔ ŋaŋgbeei anaa loo. Shi maŋtsɛ lɛ aaanya yɛ Nyɔŋmɔ hewɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ni woɔ shi yɛ Nyɔŋmɔ gbɛi mli aaanya, ejaakɛ aaaha amalelɔi amua amɛnaa. Lala 64. Hebuu he sɔlemɔ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, bo migbee toi yɛ mikɔmɔyeli lɛ mli. Gbeyei ni misheɔ mihenyɛlɔ lɛ hewɔ lɛ, baamɔ miwala yi. Gɔŋ mi otee yɛ ajina fɔŋ ni efɔŋfeelɔi yaa yɛ teemɔ mli lɛ hewɔ, yɛ nɔshafeelɔi ayiŋtoo fɔŋ lɛ hewɔ. Amɛjɔ amɛlilɛi anaa tamɔ klante, amɛkɛ amɛdaaŋ wiemɔi ni joɔ gbulɔɔ mi tamɔ gãimlibii. Amɛtsirɛɔ amɛwiemɔi lɛ kɛjɛɔ amɛteemɔhe lɛ amɛtswaa mɔ ni eye emuu lɛ. Amɛtsirɛɔ lɛ amɛgãi lɛ trukaa, ni amɛsheee gbeyei. Amɛkpliŋ amɛtsui yɛ yiŋtoo fɔŋ nɛɛ mli. Amɛkpɛɔ mli koni amɛtsɔtsɔɔ mɛi atsɔne yɛ teemɔ mli, ni amɛkɛɔ akɛ, namɔ po aaana wɔ? Namɔ aaanyɛ ajie nishaianii ni wɔfee wɔtee lɛ kpo? Wɔkɛ ŋaa kpɛ mli jogbaŋŋ, ejaakɛ gbɔmɔ yitso miikwɔ, ni etsui mli hu ewo duŋ. Shi Nyɔŋmɔ aatsirɛ amɛgãi, ni eeepila amɛ trukaa. Ebaakpata amɛhiɛ yɛ amɛlilɛi hewɔ, ni mɛi fɛɛ ni aaana amɛ lɛ aahoso amɛyitso. Kɛkɛ lɛ gbɔmɛi fɛɛ kwa aaashe gbeyei, ni amɛaagba nii ni Nyɔŋmɔ etsu lɛ, ni amɛaasusu amɛnifeemɔnii lɛ he. Ha jalɔi lɛ anya yɛ Yehowa hewɔ, ni amɛba lɛ abo. ha mɛi fɛɛ ni atsuiiaŋ tse lɛ anya. Lala 65. Yijiemɔ kɛ shidaa. Ao Naa Nyɔŋmɔ, esa akɛ ajie oyi yɛ Zion, ni bo abaaye shiwoi anɔ aha. Ao, bo ni oboɔ sɔlemɔ toi, bo oŋɔɔ adesai fɛɛ baa. Kɛji wɔnishaianii mli piŋ wɔ lɛ, bo okɛfaa wɔ. Ajɔɔ mɔ ni ohala ni ohaa ebɛŋkɛɔ bo koni ehi ohe krɔŋkrɔŋ lɛŋ lɛ. Wɔ otro kɛ owe lɛŋ nibii kpakpai lɛ, ni ji osɔlemɔwe krɔŋkrɔŋ lɛŋ nibii lɛ. Ao wɔyiwalaheremɔ Nyɔŋmɔ, otsɔɔ onifeemɔnii ni yɔɔ gbeyei anɔ ohereɔ wɔyiwala. Bo ji shikpɔŋ koji ejwɛ lɛ nɔ gbɔmɛi kɛ ŋshɔ sɛɛ gbɔmɛi fɛɛ ahiɛnɔkamɔ. Bo mɔ ni ojɛ ohewalɛ kpele lɛ mli obɔ gɔji lɛ, oha amɛmamɔ shi shiŋŋ kɛ hewalɛ. Bo ji mɔ ni ojɔɔ ŋshɔ huumɔ he, kɛ ŋshɔkei ahuumɔ he, ni ojɔɔ adesai ahoofeemɔ hu he. No hewɔ lɛ, mɛi ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ naagbee hei shɔŋŋ shɔŋŋ lɛ sheɔ naakpɛɛ nii ni ofeɔ lɛ gbeyei. Onifeemɔnii lɛ haa anyaa yɛ jeŋ koji ejwɛ lɛ fɛɛ. Ohaa nu nɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ, ni okɛtsɔɔ bɔ ni odɔɔ ehe ohaa, ni ebaa nii babaoo. Nyɔŋmɔ faa lɛ eyi tɔ kɛ nu. Ohaa blei baa haa gbɔmɛi, ejaakɛ nakai ji bɔ ni oto. Oshwieɔ shikpɔŋ lɛ nɔ akofii lɛ anɔ nu babaoo, ni ohaa shikpɔŋ lɛ nɔ su kukuli lɛ kpɔtɔɔ. Ohaa nu nɔɔ shwuɔ nɔ, ni emli jɔɔ, ni ebaa nii. Omlihilɛ haa afi lɛ yiɔ obɔ kɛ niyenii babaoo. He fɛɛ he ni otsɔ kɛho lɛ, niyenii babaoo baa jɛi. Ŋa nɔ jwɛi fuɔ babaoo, ni gɔji lɛ nyaa kɛ miishɛɛ. Ŋa nɔ jwɛi fɔ lɛ ewula kɛ tookui, ni jɔi lɛ hu ewula kɛ abele. Amɛmiibɔ oshe, ni amɛmiila kɛ miishɛɛ. Lala 66. Yijiemɔ kɛ shidaa he lala. Nyɛkɛ nyamɔ abɔa oshe nyɛhaa Nyɔŋmɔ, nyɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ bii fɛɛ. Nyɛlaa kɛkamfoa enunyam gbɛi lɛ. Nyɛkɛ yijiemɔ ni sa lɛ lɛ awoa ehiɛ nyam. Nyɛkɛa Nyɔŋmɔ akɛ, onitsumɔi lɛ yɛ gbeyei pam. Ohewalɛ lɛ dalɛ naa sɔŋŋ hewɔ lɛ, ohenyɛlɔi kotoɔ bo kɛ gbeyeishemɔ. Ha je lɛŋ bii fɛɛ kwa aja bo. Amɛla kɛjie oyi, amɛla kɛkamfo ogbɛi lɛ. Nyɛbaa nyɛbakwɛa nɔ ni Nyɔŋmɔ etsu, naakpɛɛ nii ni etsu yɛ gbɔmɛi abii ateŋ. Eha ŋshɔ tsɔ shikpɔŋ gbiŋ ni wɔ blematsɛmɛi lɛ nyiɛ nɔ kɛfo ŋshɔ lɛ. Jɛi wɔnya yɛ, yɛ nɔ ni efee lɛ hewɔ. Eeye maŋtsɛ kɛ hewalɛ kɛmiiya naanɔ, ni ehiŋmɛi ka majimaji fɛɛ ahe. Atuatselɔi akawo amɛhe nɔ. Nyɛ majimaji fɛɛ, nyɛjiea wɔ Nyɔŋmɔ lɛ yi. Nyɛhaa anua eyijiemɔ gbɛɛmɔ he. Lɛ eha wɔhiɛ ka nɛɛ, ni eŋmɛko gbɛ ni wɔshane tete. Ao Nyɔŋmɔ, oka wɔ okwɛ. Bɔ ni akaa jwiɛtɛi akwɛɔ lɛ, nakai oka wɔ okwɛ. Oha wɔyadu yaa, ni okɛ jatsui ni tsiitsii tere wɔ. Oha wɔhenyɛlɔi naanaa wɔnɔ, wɔtsɔmɔ la kɛ fai amli, shi ojie wɔ kɛba he ni wɔɔfee shweshweeshwe yɛ. Mikɛ shãa afɔle aaaba owe lɛ, mibaaye mishiwoi anɔ maha o. Mikɛ nibii ni je minaa ni miwo bo shi yɛ he be mli ni miyɔɔ hao mɔɔ lɛ aaaba. Mikɛ gwantɛŋi ni ewo fɔ aaashã shãa afɔle, ni ojwɛnii ni akɛshãa afɔle lɛ alasu lɛ aaakɔ kɛya ŋwɛi. Mikɛ tsinahii kɛ abotiai hu aaashã afɔle. Nyɛbaa, nyɛ mɛi fɛɛ ni sheɔ Nyɔŋmɔ gbeyei, ni magba nyɛ nɔ ni efee eha mi. Mibo waa mitsɛ lɛ, mikanfo lɛ kɛ mililɛi. Eji minya nɔsha ko he yɛ mitsuiŋ kulɛ, Nuŋtsɔ lɛ boŋ mi toi. Shi anɔkwa, Nyɔŋmɔ ebo mi toi, efee toi eha misɔlemɔ lɛ. Yijiemɔ aha Nyɔŋmɔ, ejaakɛ etswaaa misɔlemɔ lɛ efɔŋ, ni ehaaa esuɔmɔ ni sɛɛ efooo lɛ abɔ mi. Lala 67. Shidaa lala. Nyɔŋmɔ ana wɔ mɔbɔ, ni ejɔɔ wɔ, ni efee wɔ ejurɔ, koni je lɛ fɛɛ ale esuɔmɔ naa nii, koni majimaji fɛɛ ale oyiwalaheremɔ hewalɛ lɛ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, ha gbɔmɛi adesai fɛɛ ajie oyi, ha adesai fɛɛ kwa ajie oyi. Ha majimaji lɛ amii ashɛ amɛhe, koni amɛla kɛ miishɛɛ. Ejaakɛ okojoɔ majimaji lɛ yɛ jalɛ naa, ni otsɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ majimaji lɛ agbɛ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, ha adesai ajie oyi, ha adesai fɛɛ kwa ajie oyi. Shikpɔŋ lɛ eba nii, Naa Nyɔŋmɔ, wɔ Nyɔŋmɔ lɛ, ajɔɔ wɔ. Naa Nyɔŋmɔ aya nɔ ajɔɔ wɔ. Ha adesai ni yɔɔ je lɛŋ hei fɛɛ awo lɛ. Lala 68. Jaku maŋ kunimyeli he lala. Nyɔŋmɔ woɔ ehe nɔ, ni egbɛɔ ehenyɛlɔi eshwãa. Mɛi ni nyɛɔ lɛ lɛ joɔ enaa foi. Bɔ ni ahoɔ lasu kɛyaa lɛ, nakai ehoɔ amɛ kɛyaa. Bɔ ni akpaku sereɔ yɛ la he lɛ, nakai mɛi fɔji ahiɛ kpataa yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Shi jalɔi lɛ nyaa, ni amɛlaa kɛ miishɛɛ yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Amɛmiifiliu amɛ kɛ nyamɔ. Nyɛlaa nyɛhaa Nyɔŋmɔ. Nyɛlaa nyɛkɛjiea egbɛi lɛ yi. Nyɛjea gbɛ nyɛhaa mɔ ni ta shwiili mli kɛbaa yɛ shia ŋa lɛ nɔ lɛ. Egbɛi ji Yehowa. Nyɛnyaa yɛ ehiɛ. Awusaatsɛ kɛ okulafoi ahebulɔ ji Nyɔŋmɔ, mɔ ni yɔɔ eshihilɛhe krɔŋkrɔŋ lɛ. Nyɔŋmɔ haa mɔ kome mɔ lɛ shihilɛhe. Ekplaa gboklɛfoi, ni ehaa amɛyeɔ ejurɔ, shi atswaaterlɔi lɛ, shikpɔŋ gbiŋ keketee nɔ amɛhiɔ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, beni onyiɛ owebii lɛ ahiɛ lɛ, beni otsɔ shia ŋa lɛ nɔ lɛ, shikpɔŋ lɛ hoso, ni ŋwɛi nɛ nu shwie shi yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ, yɛ bo Sinai Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ. Shikpɔŋ lɛ hoso yɛ bo Israel Nyɔŋmɔ lɛ ohiɛ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, oha nu babaoo nɛ, ni okɛtsɛ̃ɛ shikpɔŋ ni egbo lɛ hiɛ oha owebii ni etɔ biti lɛ. Owebii lɛ na shihilɛhe yɛ jɛi. Ao Nyɔŋmɔ, omlihilɛ naa lɛ, osaa nibii kpakpai oha mɛi ni ehia amɛ. Nuŋtsɔ lɛ fã, ni yei babaoo diɛŋtsɛ gbɛ kunimyeli wiemɔ lɛ shwã. Naa, tailɔi anɔ maŋtsɛmɛi lɛ ejo foi, amɛjwa saŋ. Yei ni ashi yɛ shiai lɛ ja haanii lɛ, tsɛbelɛ tookui lɛ anɔ amɛkwɛ. Nibii ni amɛha lɛ ji okpo fiji ni ashwie he jwiɛtɛi, kɛ etsɛji ni akɛ shika fɛɛfɛo eha he. Beni Ofe lɛ gbɛ maŋtsɛmɛi lɛ shwa yɛ Zalmon gɔŋ lɛ nɔ lɛ, snow nɛ yɛ jɛi. Ao, Bashan gɔŋ kpeteŋkple, gɔŋ kɛ enɔ gɔŋkpɔi gojogojoo. Mɛɛba ojeɔ ogɔŋkpɔi lɛ anɔ, okɛ hiŋmɛitsuu kwɛɔ gɔŋ lɛ ni Nyɔŋmɔ sumɔɔ akɛ ehi jɛi lɛ? Yehowa baahi jɛi kɛya naanɔ. Nuŋtsɔ lɛ jɛ Sinai eba he krɔŋkrɔŋ lɛŋ, kɛ tayaa shwiilii wuji akpetoi akpei abɔ. Okwɔ kɛtee gɔŋ grɔŋŋ lɛ nɔ, kɛ nomii ni nyiɛ osɛɛ. Ohe nikee kɛjɛ mɛi, mɛi tete ni te shi wo bo lɛ adɛŋ. Yehowa Nyɔŋmɔ lɛ baahi jɛi. Ajie Nuŋtsɔ lɛ yi, mɔ ni hiɛ wɔmli daa lɛ. Nyɔŋmɔ ji wɔyiwalaheremɔ Nyɔŋmɔ lɛ. Wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ, Nyɔŋmɔ ni hereɔ wɔyiwala ni. Lɛ ji Yehowa, wɔ-Nuŋtsɔ, ni hereɔ wɔ kɛjɛɔ gbele mli lɛ. Shi Nyɔŋmɔ aaajwara ehenyɛlɔi lɛ ayitsei, mɛi ni baa jeŋ fɔŋ ni amɛto amɛyiŋ kusukusuu lɛ. Nuŋtsɔ lɛ kɛɛ akɛ, Mibaakpala amɛ kɛaajɛ Bashan kɛba ekoŋŋ, mibaakpala amɛ kɛaajɛ ŋshɔ bu kwɔŋkwɔŋ lɛ shishi kɛba ekoŋŋ. Bɔ ni afee ni nyɛkɛ amɛla afɔ nyɛnaji ahe, koni nyɛgbei ana henyɛlɔi lɛ ala amɛlɛmɔ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, anaa oyaa kɛbaa kpoo lɛ. Mi-Nyɔŋmɔ, mimaŋtsɛ lɛ, nyiɛmɔ kɛ he krɔŋkrɔŋ lɛ yaa lɛ, anaa. Lalɔi lɛ nyiɛ hiɛ, saŋkutswalɔi lɛ nyiɛ sɛɛ, ni oblayei ni shaa fabii lɛ nyiɛ teŋ. Ajie Nyɔŋmɔ yi yɛ asafo kpele lɛ mli. Ao, nyɛ Yakob shwiei, nyɛjiea Nuŋtsɔ lɛ yi. Benyamin, amɛteŋ gbekɛ fe fɛɛ lɛ, nyiɛ hiɛ. Kɛkɛ lɛ Yuda lumɛi lɛ kɛ asafoi lɛ, ni Zebulon lumɛi lɛ kɛ Naftali lumɛi lɛ nyiɛ sɛɛ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, tsɔɔmɔ ohewalɛ lɛ, hewalɛ ni okɛtsu nii oha wɔ pɛŋ lɛ. Osɔlemɔwe ni yɔɔ Yerusalem lɛ hewɔ lɛ, maŋtsɛmɛi tereɔ nikeenii amɛkɛbahaa bo. Kã Egypt hiɛ, nakai ŋaŋ kooloo ni hɔ glaŋ lɛ amli lɛ. Kã majimaji ni lɛɔ tsina hii kɛ tsinabii lɛ kɛyaashi amɛ fɛɛ amɛaakoto bo, ni amɛkɛ amɛjwetri aaha o. Gbɛɛ majimaji ni sumɔɔ ta lɛ oshwã. Ha lumɛi kɛ akɔɔble ajɛ Egypt aba, ni Kushbii ahe afee oya, ni amɛhole amɛniji anɔ, ni amɛja Nyɔŋmɔ. Ao, nyɛ shikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛyelii, nyɛlaa nyɛhaa Nyɔŋmɔ. Nyɛlaa nyɛjiea Nuŋtsɔ lɛ yi, mɔ ni taa okpɔŋɔ nɔ kɛnyiɛɔ ŋwɛi amli ŋwɛi lɛ. Nyɛboa toi, ewoɔ egbee, egbee ni wa lɛ. Nyɛshiɛa Nyɔŋmɔ hewalɛ lɛ, mɔ ni egbojee teke Israel agbojee, ni ehewalɛ lɛ yɔɔ atatui lɛ amli lɛ. Nyɔŋmɔ he yɛ gbeyei kɛji eeba kɛjɛ ehe krɔŋkrɔŋ lɛ. Israel Nyɔŋmɔ lɛ, lɛ ehaa ewebii ahewalɛ, ni ewoɔ amɛ ekaa. Ajie Nyɔŋmɔ yi. Lala 69. Yelikɛbuamɔ he sɔlemɔ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, heremɔ miyiwala, shi nu lɛ ebata misɛɛ. Miishiu yɛ ŋmiamɔ ni miikwɔ ni shidaamɔhe bɛ mli mli. Miyaje nu kwɔŋkwɔŋ mli, ni nu lɛ miisuu mi. Etɔ mi kɛ bolɔmɔ, ni misɛŋ egbi. Mikwɛ mi-Nyɔŋmɔ lɛ gbɛ aahu, agbɛnɛ mihiŋmɛi eshiu. Mɛi ni he tsɛ̃ɔ mi yakatswaa lɛ, amɛyi fa fe miyiteŋ tswɛɛ. Mihenyɛlɔi ni maleɔ mihe, mɛi ni taoɔ mihiɛ akpata lɛ, amɛyi fa. Nɔ ni mijuko lɛ, aso esa akɛ mato najiaŋ lo? Ao Naa Nyɔŋmɔ, ole mikwashiafeemɔ. Tɔ̃mɔi ni mitɔ̃ lɛ, akɛteko bo. Ao Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ Taiatsɛ, kaaha mɛi ni hiɛ kã onɔ lɛ ahiɛ miigboi yɛ mi mihewɔ. Ao Israel Nyɔŋmɔ, kaaha mɛi ni jaa bo lɛ ahiɛ miishwie shi yɛ mi mihewɔ. Bo hewɔ ni abɔ mi ahora, ni mihiɛ egbo kpɔtɔɔ nɛɛ. Mitsɔ̃ gbɔ miha miwekumɛi kɛ mɔ kpɔŋ yɛ minyɛbii ateŋ. Ejaakɛ owe lɛ he hiɛdɔɔ tsoɔ yɛ mimli tamɔ la, ni ahorai ni mɛi bɔɔ bo lɛ ebashwieɔ minɔ. Kɛji mifo ni mikɛ ŋmaahilɛ piŋ misusuma po, no hu tsɔɔ ahorabɔɔ haa mi. Kɛji mibu kpekpe po, amɛbuɔ mi. Tsia! Nɔyelɔi kɛ kojolɔi yɛ koishi taa mihe sane, ni dãatɔlɔi tete foɔ mihe lala. Ao Yehowa, shi mi lɛ masɔle matsɛ bo. Ao Nyɔŋmɔ, be ni sa mli lɛ, jɛɛ osuɔmɔ kpeteŋkple ni tsakeee lɛ naa oha mi hetoo. Yɛ onɔkwale ni naa lɛ, heremɔ mi, koni mikashiu yɛ ŋmiamɔ lɛ mli. Heremɔ mi yɛ mihenyɛlɔi adɛŋ, kɛjɛ nu kwɔŋkwɔŋ lɛ hu mli. Kaaha nu lɛ miisu mi, kaaha mishiu yɛ bu kwɔŋkwɔŋ lɛŋ, loo gbonyobu miimi mi. Ao Yehowa, heremɔ mi nɔ, yɛ osuɔmɔ kpakpa ni tsakeee lɛ naa. Omɔbɔnalɛ ni fa babaoo lɛ naa lɛ, tsɔ̃ ohiɛ oha mi. Okɛ ohiɛ akatee otsulɔ, ejaakɛ kɛ miyɛ jaramɔ mli. Heremɔ mi nɔ mra. Tsi obɛŋkɛ mi ni okpɔ̃ mi. Mihenyɛlɔi ahewɔ lɛ, heremɔ mi. Ole ahora ni abɔɔ mi, mihiɛgbele kɛ mihe guɔ ni egbo lɛ. Ole mihenyɛlɔi fɛɛ. Ahorabɔɔ eha mitsui ekumɔ, ni eha miyoyoro. Mikwɛ mɔbɔnalɛ gbɛ, shi eko baaa. Mikwɛ miishɛjelɔi hu gbɛ, shi mɔ ko mɔ ko baaa. Amɛhaa mi ebɔɔ akɛ niyenii, ni beni kumai ye mi lɛ, amɛha mi ashiŋ akɛ minu. Ha okplɔ̃ ni amɛŋmɛ lɛ atsɔ tsɔne aha amɛ diɛŋtsɛ, ni amɛgbijuji anɔ niyenii lɛ atsɔ akpa eha amɛ. Ha amɛhiŋmɛi anɔ afee kusuu koni amɛkana nii, ni oha amɛhe agbɔjɔ be fɛɛ be. Fɔsemɔ omlila lɛ oshwie amɛnɔ, ni okɛ omlifu ni naa wa lɛ anina amɛ. Amɛshitoohe atsɔ amaŋfɔ. Kaaha mɔ ko miihi amɛbui amli, ejaakɛ amɛwaa mɔ ni otswia lɛ nii momo lɛ yi, ni mɔ ni opila lɛ momo lɛ, amɛyaa nɔ amɛpiŋɔ lɛ. Too amɛtoigbalamɔ lɛ nɔ oha amɛ, amɛkaye amɛhe kɔkɔɔkɔ yɛ odɛŋ. Ha agbe amɛgbɛi yɛ wala wolo lɛ mli, akaŋmala amɛgbɛi ashi jalɔi anɔ nɔ. Shi mi lɛ, apila mi, ni miipiŋ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, wo minɔ koni ohere miyiwala. Mikɛ lala aaajie Nyɔŋmɔ gbɛi lɛ yi, mikɛ shidaa aaakanfo lɛ. Enɛ aaasa Yehowa hiɛ pam fe tsina oblayoo loo tsina nuu kɛ eklontoi. Ha mɛi ni awa amɛyi lɛ ana koni amɛmli ashɛ. Nyɛ mɛi ni nyɛtaoɔ Nyɔŋmɔ sɛɛgbɛ lɛ, nyɛhaa nyɛtsui anyɔa nyɛmli, ejaakɛ Yehowa boɔ ohiafoi atoi, ni enyaŋeee lɛ diɛŋtsɛ emɛi ni yɔɔ gboklɛ mli lɛ. Ha ŋwɛi kɛ shikpɔŋ kɛ ŋshɔi kɛ bɔɔnii fɛɛ ni yɔɔ amɛmli lɛ ajie eyi, ejaakɛ Nyɔŋmɔ baahere Zion yiwala, ni eeesaa Yuda maji wuji lɛ ema. Etsuji lɛ aaahi amɛmli, ni eeetsɔ amɛnɔ. Maji lɛ aaatsɔ etsuji lɛ ashwiei anɔ, ni mɛi ni sumɔɔ lɛ lɛ aaahi amɛmli. Lala 7. Yelikɛbuamɔ he sɔlemɔ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, ofainɛ heremɔ miyiwala. Ao Yehowa, ye obua mi nɔŋŋ. Ha mɛi ni taoɔ mi agbe lɛ ahiɛ agboi, ni amɛhiɛ ashwie shi. Mɛi ni taoɔ mi efɔŋ lɛ, ha ashwie amɛ koni amɛhe guɔ agbo. Ha mɛi ni kɛɔ akɛ, Yiɛ, yiɛ lɛ aku amɛsɛɛ kɛ hiɛgbele. Ha mɛi fɛɛ ni taoɔ osɛɛgbɛ lɛ anya, ni amɛmli afili amɛ yɛ ohewɔ. Ha mɛi fɛɛ ni sumɔɔ oyiwalaheremɔ lɛ akɛɛ daa akɛ, Nyɔŋmɔ je agbo. Shi mi lɛ, minii yɛ mɔbɔ ni efi mi. Ao Naa Nyɔŋmɔ, ba miŋɔɔ amrɔ nɛɛ nɔŋŋ. Bo ji mibualɔ kɛ miherelɔ. Ao Yehowa, kaatsɛ kwraa. Lala 8. Nuumo ko sɔlemɔ. Ao Yehowa, bo abo mibaa. Kaaha mihiɛ miigbo gbi ko gbi ko. Akɛni jalɔ ji bo hewɔ lɛ, ye obua mi koni ohere mi. Ba otoi shi oha mi, ni ohere miyiwala. Tsɔ abɔbɔɔ atɛkplo oha mi, kɛ mɔɔ ni wa ni okɛhere miyiwala, ejaakɛ mitɛsaa kɛ mimɔɔ ji bo. Ao mi-Nyɔŋmɔ, heremɔ mi yɛ yiwalɔ lɛ dɛŋ, yɛ nɔshafeelɔ lɛ kɛ yitsoŋwalɔ lɛ dɛŋ. Ao Nuŋtsɔ, ejaakɛ bo ji mihiɛnɔkamɔ. Ao Yehowa, bo onɔ mikɛ mihiɛ efɔ kɛjɛ miblahiaŋ, bo mikpasa kɛjɛ fɔmɔ mli. Bo nɔŋŋ obu mihe be mli ni afɔ mi, bo oyi majie daa. Mitsɔ naakpɛɛ nɔ ko miha mɛi pii, ejaakɛ bo ji mibɔbɔɔhe ni yɔɔ shweshweeshwe. Midaaŋ eye obɔ kɛ oyijiemɔ gbi muu lɛ fɛɛ, ni majaje onunyam lɛ. Kaatsɛ mi ofɔ yɛ migbɔlɛ beiaŋ, kaakwa mi be ni migbɔjɔɔ, ejaakɛ mihenyɛlɔi lɛ wie mihe, mɛi ni taoɔ mi agbe lɛ yaa miyi nɔ apam, ni amɛkɛɔ akɛ, Nyɔŋmɔ ekwa lɛ, nyɛtua lɛ, ni nyɛaamɔ lɛ, ejaakɛ mɔ ko mɔ ko bɛ ni aaahere lɛ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, okɛ mi teŋ akajɛkɛ. Ao mi-Nyɔŋmɔ, heremɔ mi nɔŋŋ. Ha mɛi ni foɔ sane fɔɔ minɔ lɛ ahiɛ agboi, ni amɛhiɛ akpata. Mɛi ni taoɔ mi efɔŋ lɛ, ha amɛhiɛ ashwie shi, ni amɛhe guɔ agbo. Kɛlɛ mi lɛ, mihiɛ aaaka onɔ daa, ni majie oyi kɛteke nɔ. Minaabu aaagba jalɛ nibii ni ofeɔ lɛ, kɛ oyiwalaheremɔ nifeemɔi lɛ gbi muu fɛɛ, tsɛbelɛ mijwɛŋmɔ kpeleee he. Maba mabagba naakpɛɛ nii wuji ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ efee lɛ. Mibakanfo bo okometoo ojalɛ lɛ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, otsɔɔ mi nii kɛjɛ miblahiaŋ, ni miijaje onaakpɛɛ nitsumɔi lɛ lolo. Belɛ migbɔlɛ kɛ miwaŋjee nɛɛ mli lɛ, Ao Nyɔŋmɔ, kaakwa mi kɛyashi majaje ohewalɛ lɛ matsɔɔ yinɔbii ni baa lɛ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, ojalɛ kɛ ohewalɛ lɛ kwɔ kɛshɛɔ ŋwɛi amli ŋwɛi. Ao Nyɔŋmɔ, bo ofee nibii wuji, osaso bɛ. Bo mɔ ni oha mina amanehulu babaoo ni jara lɛ. Bo nɔŋŋ owo mi hewalɛ ekoŋŋ. Ojie mi kɛjɛ gbonyobu mli, ni okɛ mi aba kpo nɔ ekoŋŋ. Oha minunyam afa, ni oshɛje mimii ekoŋŋ. Ao mi-Nyɔŋmɔ, matswa saŋku hu mikɛjie oyi yɛ onɔkwayeli hewɔ. Ao Israel Mɔ Krɔŋkrɔŋ, matswa obɛnta mikɛkanfo bo. Beni milaa mijieɔ oyi lɛ, minaabu kɛ misusuma ni okpɔ lɛ aaanya babaoo. Gbi muu fɛɛ lɛ, mililɛi aaagba ojalɛ, mɔyelikɛbuamɔ lɛ, ejaakɛ mɛi ni ka mi efɔŋfeemɔ lɛ, awo amɛ hiɛgbele, ni amɛhiɛ eshwie shi. Lala 72. Sɔlemɔ ha maŋtsɛ lɛ. Ao Naa Nyɔŋmɔ, tsɔɔmɔ maŋtsɛ lɛ koni ekɛ ojalɛ akojo, ni otsɔɔ maŋtsɛbi lɛ ojalɛ saneyeli lɛ. Ha ekojo omaŋ lɛ yɛ jalɛ naa, koni eye jalɛ sane eha omɛi ni ji ohiafoi. Ha hejɔlɛ ajɛ gɔji lɛ anɔ aba aha omaŋ lɛ, ni jalɛ sane ajɛ ŋmeŋmei lɛ anɔ aba. Efa maŋbii ohiafoi lɛ ahe, ehere ohiafoi ayiwala, ni wieyelɔ lɛ, ekpata ehiɛ butubutu. Amɛshe bo gbeyei gbii abɔ ni hulu yɔɔ nɛɛ, amɛshe bo gbeyei gbii abɔ ni nyɔɔŋtsere yɔɔ nɛɛ, yɛ yinɔi fɛɛ kwa mli. Maŋtsɛ atsɔ tamɔ nu ni nɔ jwɛi ni ashwao nɔ. Etsɔ tamɔ futuflu ni shwaa shikpɔŋ gbiŋ nɔ. Jalɛ saneyeli ashwere yɛ lumɔyeli be lɛŋ, ni toiŋjɔlɛ aba babaoo kɛyashi beyinɔ ni nyɔɔŋtsere bɛ dɔŋŋ. Elumɔyeli aaahe shi kɛaajɛ ŋshɔnaa kɛaagbe ŋshɔnaa, kɛaajɛ Eufrate faa lɛ naa kɛyashi je lɛ naagbee hei kɛ̃. Shiaŋa lɛ nɔ bii aaakoto lɛ, ni ehenyɛlɔi lɛ kɛ amɛhe aaakoklo shi yɛ mlu mli. Tarshish kɛ ŋshɔkpɔi lɛ anɔ maŋtsɛmɛi aaatsu onia akɛbaha lɛ. Sheba kɛ Seba maŋtsɛmɛi aaabake nii. Maŋtsɛmɛi fɛɛ aaakoto lɛ. Majimaji fɛɛ kwa aaasɔmɔ lɛ. Ejaakɛ ekpɔ̃ɔ mɔ ni efi lɛ, kɛji ebolɔ etsɛ lɛ lɛ. Ekpɔ̃ɔ ohiafo kɛ mɛi ni bɛ yelikɛbualɔ ko. Enaa mɔ ni egbɔjɔ kɛ mɔ ni efi lɛ lɛ mɔbɔ, ni ehereɔ mɔ ni efi lɛ lɛ yiwala. Ehereɔ amɛyiwala kɛjɛɔ yiwalɛ kɛ nɔnyɛɛ mli. Amɛwala jara wa yɛ ehiɛ. Maŋtsɛ yi ana wala. Ajɛ Sheba abake lɛ shika. Asɔle aha lɛ be fɛɛ be, ni aba jɔɔmɔ aha lɛ jenamɔ tuu. Shikpɔŋ lɛ aba abele babaoo kɛyashwie gɔji lɛ anɔ. Eba nii tamɔ Lebanon. Gbɔmɛi afrɔke yɛ maji lɛ amli tamɔ ŋa nɔ jwɛi. Maŋtsɛ lɛ gbɛi ahe shi kɛya naanɔ. Gbii abɔ ni hulu yɔɔ nɛɛ, enunyam akagbo. Gbɔmɛi aaanya yɛ ehewɔ, ni majimaji fɛɛ aaajɔɔ lɛ. Ajie Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ yi. Lɛ ekɛ oome too efeɔ naakpɛɛ nii. Ajie enunyam gbɛi lɛ yi kɛya naanɔ. Je muu lɛ fɛɛ ayitɔ kɛ enunyam lɛ. Amen. Amen. David, Ishai bi lɛ sɔlemɔi lɛ anaagbee nɛ.